Sou futti wéi déi kalifornesch Mauer ass, muss den Schock vum Opprall vum Camion deementspriechend hefteg gewiescht sinn. Zu engem Accident mat engem Camion ass et de Moie fréi kuerz no 10 op der Areler Autobunn komm a Richtung Stad. Dem Camion säi Pneu ass geplatzt, doropshin ass de Camion ëmgetippt a laanscht déi kalifornesch Mauer geschruppt. D'Steng, déi de Camion gelueden hat, sinn op déi aner Säit vun der Strooss geflunn. Wéinst den Opraumaarbechten huet d'Areler Autobunn missen zäiteweis gespaart ginn. De Chauffer huet missen aus senger Kabinn erausgeschnidde ginn. Schwéier blesséiert gouf hien an d'Spidol transportéiert. Op der Plaz waren och Leit vun Ponts et Chaussées. Si hu sech de Schued um Stroossebelag ugekuckt. Ausserdeem gouf d'Bréck ënner d'Lupp geholl an no hirer Stabilitéit gekuckt. A béid Richtunge vun der A6, der Areler Autobunn, war de Stau deementspriechend grouss. 3 respektiv 4 Kilometer waren et zäiteweis. Och d'Niewestroosse waren saturéiert a vill Gedold gouf vun de Chauffere verlaangt. Géint hallwer eng gouf et nach eemol seriö ënnert der Autobunnsbréck. Zwou Depanneuse waren néideg, fir mat stole Seeler den ëmgekippte Camion nees op seng Rieder ze stellen.